Halo semuanya, ketemu lagi sama Embeng Cemo. Hari ini kita mancing lagi ya. Mancing di mana? Mancing di semak-semak. Tempatnya enak sih. Ya mudah-mudahan ada ikannya ya. Oke kawan-kawan, yuk ikuti saya seperti biasa. Sabar menanti ya. Beginilah kalau kita mancing liar ya. Susah, makanya harus sabar. Kalau mancing liar ya begini, dapat satu, dapat dua, cuma menangnya kita happy di sini. Tempatnya enak, sejuk, pemandangannya indah. Tuh. Balik terusin.